Ang miya kaham khe video khailiya, mane kaham khe phone aswk saliya khulugwi, tini khe ang ma hwnjagwi tongmani bui bai, ani bwsa bai tongo, ang kunu chaya kwrwi khe ang tangwi saya tongna ba, hwnkhe ang tini ma sasinai kubui kok kaham khe khulugwi. Borokno side kaisa bai khwnawi borokno judge ta khaidi. Buino jotono hamya tongbaikha ba chaya uansuk tongbaikha. Tamni hwnkhe ang kaham khe saini bagwi tei ang o mwsama nukgo hwnwi. O mwsama nukmani ang tamo chaya khe ba. Aphuru mo para borok masa tongo, bono mane ano bwsai hwno ta. Hwnkhe aphuru Pushpa tongo tei bini nok borok tongo tei bini mane song tongo. Hwnkhe ang dukhu phano mane khusi mane sak sak khusi khaina bagwi ang hai mwsakha ta. Hwnkhe bo para borok masa chwrai video khaikha hwnkhe tabuk bo. Amoni phano hamya khai nani bagwi bo rwkha ta hai khe. Ang mwsa bai, ang mwsa mane ang hai hamjak thangkha hai khe. Mwsa khe hamjak thangkha. Norok ano sinai sinai hwnlaio. Norok ani jaga o tongwi hwnna khe ba. Ba ani nogo nukhungo norok saiti mana khe bahai wng tong. Ba ang tamo wng tong. Norok saiti mankha ba. Norok sao kisa bai ex ex hinwi. Bo tak chao kakha ta tei tamo ba. Ang tei tongmaliya hinjagwi. Ani life tongo, ani nukhung tongo. Ang bo bwsang kakuk nang namle. Bo tak chao wngkha ang kakha ta, ta ang oro ani tamo chaya khe ba. Tini ang kok samani oko thutamo tongmano. Ang kok sama natwi age simi no. Hwnkhe ang ma choli kheno hamya ni kakha kheno tei hamjakmani hai khe. Norok de o comment khainai rok. Norok sao hai sinal hai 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 hinwi. Norok ani jaga tongwi nai khe ba. Chini ani chaya tongna. Haiphano ang kha samjakya tabuk. Tamo ang kha samjakya, ang kha samjakya khe baka tongna ba, ang life tong bwlwi. Sadi amano raiba rang gwnang businessman bo. Bo ta business khai bo, businessman busuk busuk bwlwi. Ta business khai khe bo. Bo se bini nok dui tala tin tala buko. Hingkhe ang aswk rang lok hingkhe ba. Tei tongkha bwlwi thok sa tongkha mo 2 mas 1 mas bai ang tong hai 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 khe bwlwi. Tabuk khe borok tamo nai rang nangkuk. Tangwi rang na ba no ang kaisa bwswk thang bai 1 mas ku. Tei habo hamjaya tok tongya. Tamo rang na ba. Chini ang kaka hai phano tangwi rang na ba bo kak phano bwsa rang nai hai phano ang rang sanya chwla no. Ano dei kai phano. Khe ang sakha no, je khe je mwsanai rok, khe je salduri no, je mwsanai rok, chwla, chwla no hamjakwi mano mwsakha na. Je o dress mwsa mwsa hwnwi ang chaya hwno. Hwnkhe se sara duniya je o mwsa tongnai rok khe hamjakwi hamjakwi mano mwsakha na. Hamjakwi mwsai maliya. Hwnkhe norok sao, waisa ya kaijak maya. Hwnkhe ulo ano bujogwi sakha, ang kaijak hinwi saphano ano chwng bujikha, mane bujokha ta ano, nong borok bujikha, ang bujiya phano. Hwnkhe tabuk bo sema thangma khe, para borok sema thangma khe, nwng kaijak phano kaisa phaisidi, hwnkhe ang bujiwi kosiwi thangkha ta, hwnkhe bwsao. Bhai jabardasti kaijani romwi tong. Haino jabardasti mane, hai romwi tong, haino ang kaijaya hinwi tongkha sini jabardasti bo. Bisi tei depression, mental health, go. Bisi tei borok bujiwi koi to, bujogwi koi to, kaham hamya sawi to. Khaima mlei. Hwnkhe ang aswk bujiya diba. Hwnkhe ang bo accept khaikha ta, nokni borok sai tongo ba. Ulo kaijak pai, pai, pai phaisidi, kaijak pai phano phaisidi, sao khe phaikha. Ang bo tongle hinwi no thangkha ta. Thino ang kaisa thangkha, haiphano uansukha kisa, ulo mane ang hamjak phano kaham tongno hinwi, haiphano ang hai hamjak ba tongna ba bai, ulo busu busu. Kaisa bai phano kaham tongno hinwi ang hamjak phano, tebse satogo bo, hingke ang bono tongmanai ba, taise ang nok sao, bo nok thangmaya da, ang ba nok thangkha se rihoro. Mane nogo hai khe teibo hamjak wngano, hamjakna bagwi se teibo o tola nogo tono. No, ang khe uansugo, tong, mane raibar uansugo ta, tongo tongo tei hamjak thangna hinwi. Ang hai hamjakya bagwi hamjakna ba. Nogo thang sa tei nogo rihoro nogo, ba, mane para, para o chwla para rihoro nogo thangphano se. Hwnkhe norok sao. Bo kok khanao, thino, bo kok khanao, khna nango. Ang borokno bwlai borok borokno. Thino bwsani chaya wngmano, bumani waisa waisa chaya wngmano. Bumani hwnkhe ta, mane, guardian hwnkhe ta jotono kaham wngna ba. Thino ama bo aswk wngla khomo do, ora ba hai teibo bumani rwjagwi, ama bo mental depression khaijagwi, mental harassment khaijagwi, tei bobo depression, ama depression tongo ba bobo. Kirijak ta, kaisa no sao ulta hai mwnwi hwnwi. Omo kubui kok no. Hwnkhe tai sao, bwsai hwnkhe thuna, thunani logi sanani hwnwi. Bwsai phano borokno, kaisa phano, nini chwla phano, bwsai phano, bwrwi gosa karwi, khaina naikha hwnkhe, omo rape kwlaio. Amo bwrwi gose twi kebo khaimaya. Nwng kaisa phano wngthung. Omo aino tongo. Buino duniya no lachiwi kiriwi ang sak sakni life no to nosto khaimaya bwle. Ang bo ani life no kaham khaina bagwi ang chesta khaio ba kaham naio. Ano bujinai hwnkhe ang tabuk mankha hwnkhe norok tamo swngjakha ba. Norok ang ani life o hai naikhe ba ang tamo tong tamo ya. Chini life ai pura kaham tongmani. 2024 ni December, November, October rogo aphuru malai mani ta borok. Mane aphuru dol wngkha ta. Hwnkhe aswk kaham kwrwng tongmani borok daily no chuak nwnglaio. Ama twlangwi ama aswk chuak no phano aswk nwngya hwnkhe o Puspa haimani simi daily no chuak nwnglaio borok. Hwnkhe amano kok salaikha, mani rwkha, mane mani rwkha ta, mani kwrwng wngkhna. Hwnkhe bini kokma se khaito se, sisi kok se khnaliya, bwsani kok se khnaliya. Hwnkhe hakheno borok salaima salaima kainani wngkha. Hwnkhe ang gose phano borok gose hwnwi khai kai rwkha. Mane ang gose do thino ang norok sao. Hamjak khe mane nwng gose kaijak maya hinwi. Thino ang kaijakno saliya, haiphano ama se nijini ama se o bwrwi bai sai paikha. Nogo saya kwrwi, para saya kwrwi. Hwnkhe bwrwi bai tamo khaimana ba nini buma se gose kha hwnkhe. Hwnkhe o chwla khe tang aswk kaijak nukjak ba ang. O chwla mwsakha kaijak hinwi tamo bo kaijak nukjak. Bokha tai bwrwi malai toni o. Hwnkhe bo aswkno ano naitugwi tongo, ugui tongo khe chwla khe tang se ta ani amano simi chwlani pala twlangwi chaprwi sa. Tamo chwlani buma khe saya. Raibak khe ta aswk hango saya. Amano simi chap khelai bo pala twlangwi sa. Ani pala tang twlangwi saya. Ani pala borok khe tang saya. Ani pala borok khe tang mili saya. Sala kijagwino bwrwini chwlani pala twlangwi amano simi chaprwi sakha ta, sarkha ta. Hwnkhe risi twibo risi. Hene bini mung se Budu. Kaijak phuru saibo no khwnao Budu hwnwi. Budu montro sabo rogo kaijak phuru. Budu di Budu. Tei satro class 12, class 12 porijak tei class 9 fail si bo. Bakpar. Se. Dima khanao suka. Norok de o comment khainai rok. Norok sao hai sinal hai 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 hinwi. Norok ani jaga tongwi nai phikhe ba. Sadi amano raiba rang gwnang businessman bo. Bo kota business khai bo. Businessman bwswk bwswk ble. Na business khai kisa bo. Bo se bini nok dui tala tin tala boko. Hingke ang aswk rang lob hingke ba. Tei dokhon bole thok sai tong mo 2 mas 1 mas bai ang to hai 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 khum le. Tamo khe borok tamo nai rang rang su. Tangwi rang na ba no ang kaisa bwswk thang bai 1 mas ku. Tei habo hamche tok tongya. Tamo rang na ba. Ani rang na bwrwi, mane kakha khe rang na, rang nani kwswk kwrwi bwrwi rok. Chini ang kakha hai phano tang rang na ba bo kak phano bwsa ang nai hai phano ang rang sanya chwla no. Ano dei kai phano. Hwnkhe norok sao. Buang buang kok khano thino. Buang buang kok khano khna nang. Ang borok no bole borok borok no. Thino bwsani bwchai ang mano. Buani waisa bwchai ang mano. Buma ni hwnkhe da mane guardian ni hwnkhe da jotono kaham na ba. Thino ama bo aswk kala khomo do. Ora ba hai tei bo mani rwjagwi ama bo mental depression khaijagwi mental harassment khaijagwi tei bobo depression ama depression tongo ba bobo. Kirijak ta tei no sao munda hai muni hwnwi. Omo kubui kok no. Tei bwrwi no Pushpa. Ano maya khe rang maya hwnwi dabi sani. Abo rang san toko rang lob phalni bwrwi se. Ta kwrwi se, ta kwrwi se hona tipu. Om kunu khai jam ti khna kana je, je bwrwi, bwrwi je khatang hwnkhe mahanjono honani rok. Aswk se rang gwnang hai khe tang rang san tong bo. Hingke je ang manwi twlangmani rok 5 lakh 6 lakh ni wngkha manang da. Ani rang na ba? Ani nini o asala bai thuya tongkha na. Kaijak man koi bwsang kha bo 1 mas, 1 mas 2 mas le. Ani rang na boro. Borok kunu kuno kuno thangwi sajak ya. Kunu 2 mas tongma bai kaijak man bai rang rang ma rw haya. 2 mas kaijak man bai bo rang ma na ba. Borok kuto kun sajak ya, borok para ni kok se, bini kok se. Tangwi rang na ba norok sana do. Kuto kun sajak ya. Je bwrwi amtwi kaijak khe, oko ma kaijak ang khe, hakhe 2 mas pore rang mannai, tao kak ang khe rang mannai. Borok ni je banogwi salai o hakhe. Asa rang rok, asa businessman hwnkhe, tang rang santong masa obak wng tongkha rang, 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 rang mang tongsi bo, plan simi. Omo je manjak simi se mano. Norok nogo tongwi comment khai aram khe bagwi se manai ba. Oro buino amano depression khaiterwi Pushpa sinal. Amano depression khaiterwi se mental health Depression khaitri se. Gunda hotri o sak sak khe kaham tong tiba. Sak sak oro. Amano sabo khaikha, chwla yani phaikha, nwng chwla yani bwlwi, chwla yani do, jonga hogo, gunda hoga hantri. Asa khe chwla tudi bai sino kose. Oro buchuk buchuk phai sitar bakhai kao birani haikhe oro. Sala kijak khe kebo sadi sadi ba. Tamo ang tamo sai tongo se ang sanai de. Nwng jaga sai mano khe. Nwng jaga twi khai mano khe ano ang sai me tongnai. Tamo tei tei kok tongo tamo sai ya sita. Kokora ni. Joto ni main khe Puspa. Amo asam tei gala khamu. A Puspa bai kok chapjagwi beraino was khaijagwi. Amo bo bahai wngthoka kisa. Haphano amo tabuk kisa buji tongo. Amo asam tei gala khamu. Kaijakmani koi bosor wngkha ba? 1 mas se ku, 1 mas, 2 mas, 5 mas wngya ku. Na bwsa tongo, na bo thuo, tamni rang na bono, bono ang. Amono bo depression ma motor rwjak hai khe, motor rwkha ta bo depression ma tap khelai, pura amo khobor kha ta se khe, bom tei khaima khaima sin life no, nukhungno.